Мин Алексей Николаевич Дьяконов Боотур Уус диэн төрдүм Чурапчы Мугудай. Бу манан дьарыктаммытым Таан Чингисхана оҥорбутум бастаан. Ол киинэттэн бу сорох көстүүмнэр бааллар. Бэйэм сахалыы буолуохтаах диэн оҥортоот. Мин элбэх көстүүмү оҥордум уонна бу быыстапкаҕа быйыл саҥа дьэ кытта кэллим. Урут кытыарбаттар этэ. Туох диэн, били эн диэ, олор эрэ кытталлар диэн. Ону хайдах олоҥхобутугар бухатыыр диэн баар буолуохтаах. Ыстыктарбытын бухатыыр, саха бухатыыра баар, пластмасса эрэ кытта сылдьыбаттар диэн темаҕа оҥороммун быһылаайы хааскаа түһэрэ кэлэбит. Мин кыстаахпын, онтукам эрэ көмөлөһөр. Дьон оннук бүтэһик арааһа сырыы барбыт буолан көстөргүт. Ол быыһыгар Холобур, дүҥүр оҥоробун, оҥортообутум, онтон бу